Khatkhati Police Station keparlo pini anerlo porphai hini ra achitim apor malom Lahorijan Hanuman Mandir adung arai malom pangthek thekthe ariso atum adung arai krungdir pu abirta alongsi adim along Khatkhati Police Station staff atum adim along an paledamlo. Pangthek thekthe banghini ariso atum along an raikom saikhi atum paledamsi banghini along pen doma kethap plastic abong bongphli longponlo lapen anparta kelongtang a plastic abong along pen bichet bong ingkoi ra hini doma kethap a plastic abong longponthulo. Kelongtang abong akup loksi honthe meme gram phokep ra sirkep ra tokbor throk throksi a heroin longponlo. Bangso honthe meme a heroin kelongponlok ariso banghini aphanta raikom saikhi atum ingnangpon cheklo lapen kachingnang chek banghini ariso lake Hojai District Kampur PS angkang Lamchong Ali asopo Mohammad Ainul Haq arta ningkan ingkoi ra hini lapen Morigaon District Mairabari PS angkang Ali Tanki amekar Ibrahim Ali asopo Mohammad Inamul Ali arta ningkan krenerkep pusi pangthekpon. Bangso kelongponlok a heroin lapen kangnangpon chek banghini ariso atum aphan lamhoi pabonponsi Khatkhati Police Station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.